illuatungiliuttut aarleripput. Naalakkersuinikkut taamatut ingerlatsisoqassappat assut ernumanarpoq. Illuatungiliuttut taaq isumaqarput Siumumi paaseqatigiinnginneq politikkikkut sulianut pingaaruteqartunut tutsinneqartariaqanngikkaluartoq. Uani pineqartoq aamma nalunaarutigineqartoq tassaavoq partiip taassuma nammineq iluminni akornutigisimasatik tassalu ataqatigiissaarunngitsoorsimanertik peqqutigalugu Naalakkersuisoqarfik annertoorujussuaq aningaasanik inatsisitsinni annerpaamik aningaasalerneqartartoq miloriunneqaannarpoq allamut allanut suliassaqareersumut. Siumukkut Folketingimi ilaasortaatitartik ingerlatiinnarsinnaasimagaluaraat Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Qaammatit marluk matuma siorna aalajangersimasinnaagaluarput Folketingimut ilaasortaatitartik Folketingimut ilaasortaatitsiinnassallugu. Folketingimilu taartaasup Nick Nielsenip taarserneqaannarnera qinersisartut taasisimanerannut maniguutinngitsoq nalilerneqarpoq. Uanga upperilluinnarpara innuttaasut Folketingimut qinersimmata inuit qinerusutatik qinersimassagaat aamma sinniisussatut.